Çermugê? Gundê kê? Dişnîgê. Bêm ra zêde ma vaj da ti vanî. Dişnîgê. Wa belkî ti kirdasî yê, ti tirkî vanî. Kirdasî nêzano. He. Îso çend lira o, îso? Îso 2 lira o. 2 lira? Nêroşeno. Ez jewerî newe da, mîlyon nîme da. Nêroşeno. Mi ci rê ro. Para nêkeno. Beşîley çend lira bira? Beşîley mîlyon lira. Mîlyon lira, wele bî ercanî. Bo mi? Banî, ha, alabilirsin. Ben bir acıdır. Ya bir buçuğa verer bize. Hepsini al. Ben motorla bırakırım, nakliye almam. 1,5. 1,5, he? Ya biz de var. Alıcı neydi ya? He. No bazı minot ya Ömer. Ya ti roşenê wenê bêm rast. Mixay mewda biroş da. Merhaba. Tu dukan terk kerd, amî tiya beşê roşenê. He? Vallahi. He, ama no beşê. He, çend a? Ti çend a vanê? Ez o milyon û nîm vano. Mîna herkes o milyon vano, kes o nêgeno. Yani abi, mi qemet 2 lira day. Vallahi. Milyon nîm vano. He, şewra roy tu 2 lira day. 2 lira day, şewra roy 2 lira day. He. Rojê îne malê Çermikî para nêkeno. Ya rojê îne mesela para nêkeno. Tu roj çarşeme bîya. Çarşeme veyvê cinan o ya. Öyle ya. O çax roşenê. Winî ya? Rojê îne veyvê Îslam o. Ha, dapîra mi winî vatê, vatê roj çarşeme robar bekle veyvê cinan o. Bakalê to se vatê? Winî ya? Eynî winî ya xalo. Ti kotî ra ya? Ez Zibêdik ra ya. Vato Zibêdika koy sero dika, perena zê mîçika, jû keynek şêro înî bena zê vilika. Raşt a? Eynî winî ya. Tu mizeyê ma dîyo? Mizeyê mi dîyo, ez de ama çemtinî. Tamê neke? He. Çiman de mi ser. Çiman ser. Tu xwu rê deveş girot? He, mi deveş girot axa. Tu kiloyê çend a girot? Kiloyê ci milyon ra mi girot. Tu rind kardo. Kardo. He. Hadi eyvallah. Xatirê şima. Beşîla la bacla. Da tu çor bî Türk la. Beşîla. Ez jewer bigirî bakalım. Jew dîlim bigirî. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Merhaba, tu perey kardî bol ya. He? Tu perey kardî bol ma. Şima anzenê. Tu çiçî rotin bazê mi? Hele vaj mi qay. Bazan rotin. Çend lira tu day? Kam dewre ti? Çi ya, kam dewre? Hele vaj bêm ra. Niştî çiman de mi ser, tamam. Merhaba. Kolay gelsin. Vay, embazim merhaba. Pesey roşenê. Vatê zî vecîyaye? Şêxanê Corî. Sağ ol. Şêxanê Corî patlîcî karnê. Abi ma yön de işte. He. Çend liraya patlîcî? Ma da torba 10 qatî dano. Torba 10 qatî danê. Tu çend kilo, tu tay karê ci bêm lazim. Öyle çar tenê mendî. Çar tenê mendî. Ne 6 kilo yan za benê, 6-7 kilo. 6 kilo nîm yenê. Mi senî tahmîn kard? Mi qay verî mi manavcî kard. He. Hiç parçe ma nêkenê, nî, na, mize nî, nêvînî ya, hemam. To mize ame hemam, hemam, tarî hemam. Ne lazım, bahçe ra nîno. Ne? Sosyal mesafe korumış. Ne la? E, to masîye ver. Bakalım cigara şimita ha. He. Baka cigara bişimê, korona da cigara ra hes kena ha. Tabii kula ci nêviraşta ya cigarî. He. Aleyküm selam xalê, merheba. Se kenê, weş ê? He. No telefonu cenîno. Alo. Alo. Hekenam. Nê, nê. Nê, nê, ti goşê mi kena, meyla dûr şo. Şo odaya xo telefon seyr ke, tamam? Tamam kena. Anne diyor, anne boş ver. Ti anne boş, ti anne mon. Tamam kena. Ti şo, ti lej ra dûrî vinde. Kesî lej mek, ez yeno keyna xo ano dukan, tamam? Alo. Vay birayê min ê delalî, ez mezatê Çermik de, ewro serre 2020, 14ê Ağustos o, tiya vêşî qerebalix o. Keyneka mi marda xo wa dawo pêro, mi rê telefon kardo. Ewî go vano, aqilî bê. Se kenê bikirê, mi rê telefon mekirê vano. Hadi xatir de şima.